Nyob zoo, hnub no ces yog ncaj rau hnub vas thib 28 na, lub 4 hlis xyoo 2024 na yom. Ces hnub no kuv yuav los teb nej cov ntawv nej sau tuaj rau kuv ib txhia mas kuj npau npau taws tias cem cem kuv tias kuv nim tsis hais qhov tseeb, kuv nim tso nkauj li tso nkauj xwb no na yom. Ces hnub no peb tso plig kuv txiv laus na, ces kuv yuav los muab cov lus no teb rau nej sawv daws tag nrho rau daim clip no na. Nyob zoo hnub tshiab os. Hnub no ces kuj yog ib hnub uas peb rov qab los ua dab qhua rau kuv txiv laus dua na, pag li txwm li ib tsug 13 hnub na yom. Ces peb thiaj li yuav sawv ntxov los npaj, yuav los mus tos nws tus plig lawv xwm thiab lawv tso plig no na. Ces qhov no kuj yog nag hmo cov niam laus lawv kuj npaj tau me ntsis ncuav thiab, hnub no ces npaj txhuv thiab, ces yuav ua mov na. Txaus tu siab kawg lawm. Ib pliag ntshis xwb yus tus tib neeg siv ploj kiag tau ib tsug 13 hnub lawm. Tu siab tiag tiag li na. Pliag nkaus npau suav xwb yus sim tsis pom yus tus tib neeg mas yus mob siab tshaj li. Qhov no ces kuj yog los ua tshais noj thiab los tsau txhuv pliag yuav mov. Ces kuj yog los tev ntawv na, muab cov ntawv no tev ua ib ntshua ib ntshua ib pliag ces muab hlawv rau txiv laus no. Ua cas hnub no cua tuaj laj ntxag no kawg li. Hnub no kua sab khuav xwb os. Lub ntuj lub teb nws txawv tag li. Nej tsis muab ib lub no ces tab tom los tais ntawv zom zaws. Lawv nthuav cov ntawv no ib pawg ib pawg no ib pliag ces muab hlawv rau tus txiv laus no na. Tu siab kawg, cas tsis yog tsaug txim los peb muab hu plig xwb. Nws yog nws txoj sia tu lawm tiag tiag, peb yuav ua dab ua qhua rau nws. Hnub no ces yog hnub coj nws los saib vaj saib tsev, ua zaum kawg. Tag nrho zaum no ces tsis sib ntsib ntxiv, ntshe yuav yog dab ntub npau suav xwb lawm. Koj pem Naj Phe, tsis yog Naj Phe. Dle kwv. Tsis txawj hlawv ces xob mus hlawv coob coob na yom. Qhov no ces tib neeg kuj tuaj coob coob, cov niam tsev kuj tuaj, cov ntxhais cov nyab tuaj sib pab ua hauj lwm es ua mov tej es yuav rau kuv txiv laus plig lawm. Tu siab kawg nkaus li os. Qhov no ces yog ua mov lawm. Ces ib pliag ntshis xwb yus tus tib neeg cia li ploj kiag lawm li, yus mob siab luaj thiab chim siab luaj no lawm. Qhov no ces yog tua tus qaib na. Lawv cov Hmoob Yaj no ces tua tus qaib ces tsis pub rau cov txiv neej noj. Twb yuav sab os. Ces tua tus qaib muab tus qaib coj los hau es, coj los hau es muab rau cov poj niam noj nkaus xwb na, tsis pub cov txiv neej noj na. Ces es tab tom hau tus qaib yuav tshiav lawm yom. Na saib puas tau sav na. No na, ces twb hau yuav siav lawm yom, ces peb cov poj niam noj xwb no na, tus qaib no ces tsis pub txiv neej noj no na. Ces peb cov poj niam noj xwb es muab rau tsuag tsuag peb noj ces lawv yuav ua lwm yam toj no. Qhov no ces yog tus qaib tua xwb yom. Xyav ces muab keb tua es tsau mov rau, tsau hu cov poj niam txhob ntsau lug noj. Ces tus nyob no ces yog es kuv txiv laus niam na, tus ywg txiv laus na, niam pog na, tus no na. Puj, koj puas ncu txiv laus? Ob hnub no nim tsis yog txiv laus lug, nim yog txiv laus mus ua qhua lug yom. Peb nim ncu peb tog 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 li. Yuav yaj yuav yaj li na Puj yom. Mob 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 sab li os lawm. Tus no ces yog niam pog na. Chim chim siab na Puj, txhob quaj os. Zag no ces ob peb hnub no nim tseg nplua tsis hnov txiv laus lub suab, peb nim ncu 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 nim tog quav tsawv. Tsis mob, tsis yog txhob quaj na Puj, zag no ces tag nrho koj ib tug tub ntshe koj yuav tsis pum mus tag tam no li, ntshe peb yuav sib ncaim. Tsis mob, txhob quaj, twb ua li cas los peb twb paab tsis lob txiv laug li. Peb ces lam nyob peb paab coob coob los peb twb paab tsis lob txiv laug li os na Puj. Tsis txhob quaj, zag no ces tag nrho koj ib tug tub yuav tsis pum ntshe yuav ncu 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 txiv laug mus tag ib sim neej, peb tsis sib ntsib zag ntxiv li. Tsis txhob quaj, cov phooj ywg leej twg nyob hauv YouTube hauv no los yog kuv cov MC na, leej twg pom los thov nej pab hlub niam pog thiab os. Niam pog hlub hlub niam pog tus tub kawg nkaus na. Ces na Puj, txiv laug yog koj tus tub thiab tsis os? Kuv txiv laug tus tub thib peb puas yog? Txhob quaj, kuv cov phooj ywg nyob hauv YouTube no lawv twb hlub hlub peb saum qhov dlawg. Es Sub puas tsis lug noj hauv tsev? Txhob quaj, zag no ces yuav tsis pum ib zag ntxiv, hnub no ces yog hnub kawg rau kuv txiv laus los saib peb xwb os. Tu tu siab kawg li na. Tus qaib no ces yog tus tua rau peb cov poj niam noj xwb na, tsis pub cov txiv neej noj na. Lug noj kiag puab yuav maj ua lwm yam os. No, lub tsum mov no ces yog rau rau cov poj niam noj xwb na. Tsum mov no ces hav, koj noj kuv tsis noj. Koj nyob kuv lub tog. Qhov no ces yog lub tsum mov tus qaib tua rau cov poj niam noj xwb na. Cov txiv neej lawv noj tsis laib no na yom. Lawv cov Hmoob Yaj no ces zoo li no. Tsis paub tias seb nej cov nej lwm xeem nej ua li cas na, tab sis cov xeem Hmoob Yaj no ces zoo li no na. Muab yaj cuaj txig na. Lam noj nrog lub kua muag xwb lawm. Tu tu siab kawg nkaus li os. Mob mob sab os, hnub no nim pum txiv laug hnav txiv laug lub tsho ua zag kawg. Coj qos loo txuj saw. Khawm hlo ob sab. Es, tag nrho ib sim neej hnub no nws yog hnub kawg. Nim khwv khwv, nim khwv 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 los nim tsis tau coj. Tu siab kawg lawm. Hnub no nim yog hnub kawg, tos txiv laus los saib tsev. No na, kuv tab tom wb tseem qaib os, tua tus qaib no thiab, ces wb tseem tab tom tseem tus qaib no. Ho cov txiv neej tam no ces lawv tab tom muab tus npua khi, yuav muab tus npua tua na. Hnub no nim tsis yog peb tua npua noj ua kev lom zem, hnub no nim yog tua npua, nim yog ib hnub tsis zoo, nim yog ib hnub tu siab lawm, tu siab tshaj plaws li os. Ib pliag ntshis twb puv ib tsug 13 hnub na, tsis tau puv 13 hnub na, tab sis peb cov Hmoob Ntsuab no ces peb tsis, nyob rau ntawm yus maj xwb na, yus maj thiab yus npaj tau ntxov ua ntej ces yus ua kom ntxov xwb. Ntshav txuas nrog li. Tab sis yog yus npaj tsis tham na yom, ces yeej yuav tsum yog ib tsug 13 hnub mas yus thiaj li mas ua xwb na, kev cai tiag tiag na yom. Tab sis mas peb li ces peb npaj ntxov thiab, nyuam qhuav tau kiag 11 hnub rau hnub no xwb os. Tab sis mas ntshav ntau lawm. Tab sis nyuam cov lub tais kom pom huv. Tab sis peb maj maj thiab. Txiv laus, koj los ntshav tas li os. Ntxawm lawv cov laus keej keej tua npua. Thiab rau qhov kuv hais ntawm no yom, puv ib tsug 13 hnub txwm txwm mas peb mam ua no, tab sis mas peb maj maj thiab, maj maj ua lwm yam thiab na yom, rau qhov tias yus tus tib neeg los txiv laus los kuj tsis yog tias nws xiam mob li cas ho nws zoo li no ces peb maj maj na. Ces peb thiaj li muab nws maj maj xis ua ntej, khuav ua ntej thiaj li yus yuav maj ua neeb los yog kwv yees tej txhwb na yom, rau peb tus tib neeg los peb thiaj ua tau no na. Ces qhov no lawv kuj tua npua tas na, lawv tua npua tas ces peb tab tom yuav los hauv npua. No ces kuj yog tseem qaib na, tseem qaib yuav muab tus qaib coj pes tso plig thiab muab tua tus npua thiab os. Peb kev cai ces peb coj yam no na, tsis paub tias seb nej kev cai nej nyob rau sab tim ub los yog sab Nyab Laj los yog nyob rau qhov txhia qhov chaw sab Thaib sab Nplog na yom. Seb nej coj nej li kev cai li cas na, tab sis peb ces peb coj li no, peb yog cov Hmoob Ntsuab Hmoob Yaj ces peb coj li no na, peb yog cov Hmoob Yaj cuaj txig na. Seb, yog rau qhov peb Hmoob no ces nyias muaj nyias kev cai dab qhuas tej na yom, ces nej li dab qhuas yuav txawv peb li me ntsis os. Thiab ntev ntev los ces cov laus ploj xiam tag ces tshuav cov nyob ces lawv tsis pom qab ua kev cai dab qhuas cas ces lawv ua ib txhia tseg ib txhia ne, tsis ua raws li yav thaum ub li na. Nais peb has koj nam tuaj li. Tu siab kawg os. No ces cov tau pluaj lawv tuaj nqa qhov khoom plig tuaj rau kuv niam laus no na, tuaj ua kev zoo siab no tab sis mas tu siab kawg nkaus li lawm. Tu siab kawg li os. Hnub no ces cov phooj ywg lawv, kuv txiv laus Lis lawv cov phooj ywg cov huab naj tau pluaj lawv tuaj tom ntsoog tuaj ces lawv kuj yuav tau nyuag qhov khoom plig no tuaj rau, muab tso rau hauv kom na. Tag nrho ib sim neej os txiv laus. Tej phooj ywg tej huab naj puab tuaj txug los puab nim tsis pum koj, puab nim nqa qhov khoom plig tuaj rau koj, lawv tsis pum koj txais. Yog koj nyob ces ntshe koj twb txais nkaus qhov khoom plig twb luag qhov ntxhw li os. Qhov no ces yog peb tab tom los hlawv xyab hlawv ntawv coj mus rau txiv laus na, muab cov nyiaj kub cov xyab ntawv no mus rau txiv laus kom txiv laus coj pais hais txiv laus rooj plaub kom tag kom tiav kom txaus nws hais nws rooj plaub no na. Lawv kag ntawd es ib nyob ib cwj qua ntsoov kov le mas. Lawv kag kom nws has cwj nws has paub tas puab tua nws kov le. Kom thaj aav nuav ua, kom thaj pum kom hab tug tib neeg phem neeg tsis zoo caag los kom qha rau txiv laug. Lawv tua kiag kuv txiv laus ntawm tsob kua txob no na. Lawv nyob nrad na, lawv nyob nram qhov chaw uas peb pom pom khib nyiab ntawm na yom. Thaum ntawd ces tej no fab fab heev na yom, ces lawv los nkaum ntawm no ces lawv tua na. Nej cov phooj ywg uas nej coob coob es nej pheej nug nug kuv hais tias es yog ua cas lawv tua kuv txiv laus no na yom, ces kuv hnub no kuv los qhia rau nej paub hais tias es kuv txiv laus pais nrog cov phooj ywg haus npias los na yom. Hnub ntawd ces nws mus teb ib hnub ces nws los txog thaum 4 moos ces nws mus nrog nws cov phooj ywg, nws cov phooj ywg hu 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 nws ib hnub ces nws thiaj li pais koom lawv haus npias ib hnub. Thaum ntawd yog vas thib 13 lub 4 hlis ces Nplog tab tom ua piv maij na, ces cov nais npab lawv tab tom ua, nais npab Hmoob lawv tab tom ua ib pluag noj es hu kom txiv laus pais koom no ces txiv laus pais ces pais kiag 1 xuab moos 2 xuab moos, pais kiag thaum 5 moos ces 7 moos npais 30 ces los txog saum no ces lawv tua kiag thaum tsaus ntuj ntawd na, tua kiag hnub vas thib 13 thaum tsaus ntuj kiag rau zuag ntawd xwb lawm. Lawv tuaj nyob nram no zov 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 kuv txiv laus. Kuv xav tias tus tib neeg tua ntawd lawv yeej yuav tsum sib tiv toj na yom, ces kuv txiv laus los kiag lub sij hawm ntawd ces lawv thiaj li tuaj ntxov tag npaum ntawd tuaj nyob qhov no zov na. Ces nej cov nug nug kuv nej xav paub qhov tseeb ces qhov tseeb yog yam no xwb. Ces kuv txiv laus los txog ntawm cov kua txob no ces kuv txiv laus cia li, nws los tso zis qhov no tag nrho ces lawv cia li tua kiag nws xwb na. Lawv nyob tom tus txiv ntxawm tom no tua kiag nws xwb ces txiv laus nyob kiag ntawm cov xyab ntawv peb hlawv hlawv no. Tos txiv laus tseem tab tom tso zis tag nrho ces lawv nyob tom qhov peb tus txiv ntxawm sawv sawv tom no tua kiag kuv txiv laus xwb na. Ces lawv siab phem tshaj plaws lawm. Hnub no ces yog hnub peb xw peb tso plig kuv txiv laus na, ces peb muab cov nyiaj txiag xyab ntawv ntawm no hlawv mus rau txiv laus kom, muab xa mus rau txiv laus kom txiv laus mus hais txiv laus rooj plaub kom tiav kom tag. Leej twg siab phem siab tsis zoo ua phem rau kuv txiv laus, muab kuv txiv laus tua pov tseg lawm. Hnub no thaj av ntawm no yog lav tham pom tus neeg siab phem tsis zoo ntawd muab kuv txiv laus tua kiag ntawm qhov no, kuv txiv laus yeej nco ntsoov hais tias lawv tua kuv txiv laus qhov no. Txiv laus thiaj li dhia los txog tom, dhia los txog tom es qhov chaw peb ziab khaub ncaws tom no na, ces thiaj li los vau tod ces thiaj li kuv niam laus nkawd thiaj li mam tuaj pab tuaj pom ntawd na. Lub ntuj, yog tias leej twg siab phem siab tsis zoo ua rau kuv txiv laus lawm ces thov kom txiv laus pais zaum no ces pais, koj los coj kom tau tus neeg siab phem siab tsis zoo ntawd pais na. Coj kom tau tus neeg siab phem siab tsis zoo ntawd pais ua koj qhev mus hais plaub mus nyob koj lub txim koj mus thawj thiab na, txiv laus na. Muaj lub ntuj nyob sau pom tus neeg siab phem ntawd. Thov kom muab cov nyiaj txiag xab ntawv no rau koj ces koj coj mus hais koj rooj plaub kom tiav, kom koj mus ntiav nom ntiav tswv saum ntuj ceeb tsheej pab nrog koj hais koj rooj plaub kom tiav. Caab hlo mus nyob koj lub txim, koj ham tau mus thawj thab os txiv laus. Tam no ces kuj, ces qhov no ces peb kuj los dov lub kauj vab na. Thaum no peb tso plig tag peb los dov lub kauj vab. Peb kev cai Hmoob ces zoo yam no na yom, peb cov Hmoob Yaj, Hmoob Ntsuab ces peb ua yam no na, tab sis tsis paub tias seb nej lwm hom nej ua li cas yom. Txawm tias ua tau qhov twg tsis zoo los thov nej zam lub txim thiab os. Thiab muaj ib txhia phooj ywg nyob hauv YouTube hauv no na, kuv cov MC na, muaj ib txhia nej pheej sau ntawv tuaj cem kuv na yom, hais tias los yog cem kuv txiv laus hais tias txog txij lawv tua ces yeej yog siab phem npaum ub npaum no, tshuav nuj tshuav nqe npaum ub npaum no es lawv thiaj tua na, tab sis mas kuj tsis yog li ntawd thiab. Tej zaum kuv txiv laus los kuj tsis yog ib tug neeg phem phem thiab, tshuav leej twg nuj leej twg nqe tsheej tog tsis them thiab yom. Ces nej cov uas nej sau ntawv los nej kuj ua zoo xav thiab yom. Nej pheej sau ntawv tuaj cem li ntawd tab sis kuv tsis muaj sij hawm thiab kuv thiaj li tsis los teb nej os. Twb yog peb muaj kev nyuaj siab no ntau tsav ntau yam peb thiaj tsis khoom los teb nej xwb. Nej ib txhia nej kuj sau sau ntawv tuaj cem lub li no hais tias nws yog phem lub no tub sab thiaj tua, nws yog es ua li no no ntxias luag tej nyiaj luag thiaj tua, tab sis tsis yog na. Ces nws muaj li qhov puag ta kuv hais ntawd xwb, nws mus nrog nws cov phooj ywg los txog nraum zoov ces lawv cia li nyas nyob sab nraud tua xwb na. Ces nej cov nej sau ntawv leej twg tsis nyiam los thov nej txhob sau ntawv phem tuaj thiab yom. Ces txiv laus xiam tag peb ob txiv laus pov tseg tas ces tam sim no ces vaj tse qha ntsis li xwb lawm. Yog tias tus muaj siab hlub los thov nej sau ntawv zoo, ho yog cov tsis muaj siab hlub los nej txhob sau ntawv phem phem na.